Olá, eu sou Arnaud Stur, de Santa Maria de Jetibá, Espírito Santo, e essa mensagem bíblica em pomerano, pequena reflexão, você pode conseguir também no telefone (27) 99626-1460, além de vê-la também no YouTube e na página no Facebook com meu nome, Arnaud Stur. Quero mandar um abraço para todos de Rio Claro, aqui em Santa Maria de Jetibá, e Barra do Rio Claro, aqui onde eu moro também, e especialmente Adair Lurt, que sempre nos ouve, inclusive é nosso vereador, né? Abraço, Adair, e toda a sua família, esposa. E também a Irene Schmidt e seu esposo Ademar, e a Gerlinda Schmidt, que é a irmã dela. Estivemos juntos esses dias, né? Conversando sobre algumas coisas, e bem propícias, né, nesse tempo de Páscoa aí, tempo que nós falamos em ressurreição, de esperança de vida, né? Vamos falar um pouquinho sobre esse assunto em pomerano. Wi hebben denn en beten vertellen hier van dat Opstahn, ja? Op Breonsch ressurreição, ja? Jesus is ja opstahn, dorwegen is de Oostern, ja? Süss hallen wi keine Fierdag, wie man seggt, hallen wi de Tiet nich to'n Fieren, de Oostern, ja? Fröher is ok Oostern west. För dat Israel-Volk is denn ok Oostern west, aver dat is denn bedüden worren, dat Gott ehr rutbröcht hett ut de Ägypten-Gegend, wo sei denn arbeiden müssten, ahn dat se dat wullen, ja? Op Breonsch seggt de meest, se weren escravos, ja? Se müssten denn arbeiden un hallen dor nix von. Se weren denn inspunnen un müssten arbeiden. Un hett Gott ehr ruthaalt, dor dörch Moses, ja, un dat is denn meint worren, de Oostern. Un dat is denn en anner Maat, wie man seggen mag, ja. Un hüüttodaag deit de meest denn ok seggen, Oostern, un Oostern för de christliche Lüüd is denn, dat Jesus us rett hett, kann man seggen, ja. De Tiet is denn, ja, bit anners, ja, un is ok goot, dat so is, ja, warrt denn Tiet nahmen, to'n sik nadenken, ja. Is denn en still Week, ja, Stille Friedig warrt denn fiert, ja, Friedig, ja, warrt denn fiert. Un dat is nich slecht, nee. Blots, dat is mehr gefährlich, wenn de Lüüd dat blots maken doot in dese Tiet, ja. Is denn ok opkamen, dat is en Tradition, dat steiht nich in de Bibel, so as de Lüüd dörven keen Fleisch eten des Daag. Dat is nich wohr, wie man seggt, aver ik dor respekteren, wer dat denn nich maken deit, ja. De fröhere Lüüd hebben dat denn nie maakt, du, ik weet gor nich, woans dat opkamen is, mank de Pommersch, ja. Aver in de kathoolsche Kirch is dat opstellt worren. Un denn is denn Mood worren, des Daag denn Fisch eten, ja. As ik dit hier ingraven do, is dat denn Dunnerdag, ja, Stille Dunnerdag, un morgen is denn de Stille Friedig. Un meest deit dat respekteren, aver nich mit Traurigkeit, ja, meest deit dat respekteren mit groot Freud, wiel wenn de Dag nich west weer, wenn Jesus nich opstahn weer, wenn he nich ressuszitet weer, denn weren wi ganz gor verloren. Dat is wohr, wenn du dat studeren deist, de Bibel, Jesus is opricht worren för Gott to'n us redden. Wi sünd ja nich Judäus. Wi weren ganz gor verloren, aver Gott hett us ok mittreckt. Wi sünd denn meint gentios. De Lüüd, wat nich Judäus sünd, sünd wi denn, dat anner Volk, wat nich Judäo is, sünd denn in en anner Plan rinnernöögt worren, wie man seggt. Wi sünd denn nu ok rannernöögt an Gott, un Gott deit dat maken dörch Jesus Christus, he deit us annehmen, he deit us annehmen, dat wi denn ok rett können warrn. Un dörch Jesus Christus warrn wi denn rett. Dat is en groot Studeren bi, ja, aver dat is doch. So as ik segg, de warrt denn Delen opstellt, so in de ganze Welt, ja. Wat denn us bekannt maken, dat de Tiet anners is, ja. Sogor is denn ok Mood, 40 Daag warrt denn nich keen Ball maakt, keen Hochtiet weer maakt, so, mank de Pommer, mank de Kathoolsch ok, ja. Aver so as ik segg, allens dat is sehr fein, aver dat dörv nich blots dat sien, ja, wi dörven nich blots 40 Daag us nehmen över ganze Johr, oder een Week to'n Stille Friedig, oder en still Week dor fieren, ja. Ik segg fieren, dat dat verstahn, ja, feriado, ja. Aver wenn en Minsch dat verstahn deit, denn deit en Minsch dat respekteren, ja. Aver nich sik dorop ängsten un nich traurig maken dorop, ja. Hier in Johannesbook, de Evangelie van Johannes, Kapitel 5, de Vers 24, Deit se egentlich seggen: Ik dau ju seggen, dei wat mien Wöör hören deit, un deit löven an dere, wat mi schickt hett, dei hett dat ewig Leven. Un dei warrt nie in Gericht bröcht, aver dei is al dörgahn von dat Dood to dat Leven. Un denn deit he wieder vertellen, un in der Vers 28 deit he denn seggen: Daut ju nich wunnern, dat ik seggen dau, dat dei Stund rankomen deit, oder de Tiet rankomen deit, dat alle dei dode Lüü dau denn hören Gott sien Spraak, ja, wenn Gott seggen deit, un dei dau rutgahn ut sien Graff, un dau denn opstahn, ja, dau denn resuciten, ja, un dei, wat denn goot maakt hebben, dau resuciten toom in een ewig Leven leven to jümmer. Un dei, wat denn slechte Dale maakt hebben, dau denn opstahn toom kondemneert warren. Ja, dat deit denn seggen oder meinen, dat dat en Himmel geven deit toom naher leven un en Höll geven deit. Un dat sik utsöken, verstah ik, un veel christlich daut dat verstahn, kümmt op an, of ik un du dat annehmen willen. Weck Lüü dau denn seggen, aver dat sünd nich de meeste. So Gott hett sik weck utsöcht un weck dei deit he redden, un dei anner, wat he denn nich utsöcht hett, deit he verstöten. Aver dat is nich so. Wenn sik nich, wat de Minsch verstahn deit. De Minsch deit denn verstahn, so as Gott hett denn seggt, wi schullen de Bescheid seggen för de ganze Welt, un dei, wat sik bekeren dau, wat dat willen, wat nagahn willen, Jesus Christus, dei hebben dat ewig Leven denn. Dorwegen in disse Tiet, wo wi denn so fein us dat alles nadenken dau, ja, wat Krippenspeel maakt, is ok sehr fein, ja, wat denn, wo denn wesen warrt, wo Jesus denn dat alles suffert hett, warrt ankrüüzt, ja, alles so wat, dat warrt denn wesen. Ik will seggen, dat is egal, dor, ik heff sogor mi bekeert, kann seggen, as ik dat richtig in mien Leven nahmen heff. As ik 20 Johr harr, denn heff ik mi dat in de Gedanken nahmen, so as ik müss doch wat anners Leven mi nehmen, un Jesus es anners verstahn. Un dat is in en Krippenspeel west, in de kathoolsche Kirch in San Jorge, dor heff ik denn, as Jesus dor ankrüüzt wöör, as he denn dor suffert hett, denn heff ik mi dat so nadacht, ik sä, nee, von hüüt rop an dau ik mi anner Leven nehmen. Un heff ik mi ok anfangen, un ik dau nich seggen, von denn an heff ik nich mehr Sünd maakt. Is nich wohr, nee, nee. Jede Mal deit he wedder dor in fallen, aver mi deit dor nich in leven. Dat is dat wichtig, ja. Du dörfst nich in Sünd leven. Wenn du wat hebben deist in dien Leven, wat du weetst, dat is die Sünd, un du büst dor wedder ümmer bi, dat is denn sehr gefährlich, wenn du dat so holen deist, wiel du warrst dat an un naher kümmst du dor nich mehr von los un mit de Tiet deist du denken, so dat deit nix. Un dat is gefährlich. Dat is doch, de ik es hören, dat mutt ik es bitrecken. So as en Fru, ik heff höört vertellen, se sä, kaam de so mit de anner Fru reden, ik deed dat hören, se sä, ah, de anner dor to Huus reden nich mit mi. Un denn deed se noch von Advokat reden, ik meen, dor weer Striet in de Familie. Aver de Fru, wat ik so seh, de weer denn christlich. Un ik denk, dat wat se denn reden deed, dat weer ok en düütsch Fru, dat meen, weer denn ok christlich. Oder deed sik christlich menen. Un ik heff al hier von reedt, so as wi schullen keen Striet hebben mank Brudern so. De Brudern, christlich Brudern schullen sik nich in de Justiz smieten, een de anner. Un wat mag Jesus dor von denken, wenn de Lüüd, de es weg, sik fein trurig maken dau, un dau dat alles nadenken, un fieren, de stille Fried, dau keen Fleisch eten, dit un dat, blots Fisch un Torte. Un denn dau sik strieden, sogor in de Justiz. Dau di dat es nadenken. Dat bün ik nich, wat dat seggen dau. Un wenn du dat nich hören wullt, dat geiht mi ok nix an. Aver wer in de Höll fallen deit, wenn wi seggen, büst du, wenn du so leven deist, wenn du blots fieren deist de Heiligkeit in dese Daag. Wi schullen heilig sien, de Bibel deit seggen, wi sünd heilig, un wi schullen heilig sien, so as he heilig is, seggt de Bibel. Un wi schullen denn heilig sien ümmer. Wat is heilig sien? Leven to'n beten Leven. Nich leven utmaken, wi seggen, nu bün ik denn reed, dau ik hüüt doot blieven. Nee, he mutt hier leven, solang he hier is, in en heilig Leven. Un wat is dat heilig Leven? Heilig sien, Jümmers so as du dees Week jümmers di dat sä hest. Nich so still sien, bruukt kene Television kieken, dit, dat, nee. Aver dor an denken, an Jesus denken, an Gott denken, wat dat allens op sik hett. Un sik verlangen, ja, immer för Gott, wat he will för us, wat wullt du, Herr Gott, för mi leven? Wat schall ik leven? Wat is dat wirklich christlich Leven? Dat müss de Minsch sik jeden Dag fragen, so as dat ok maakt warrt för de meeste Lüüd in dees Week, wat denn meent warrt, de Stillweek, ja. Ik wünsch, dat du di nich alleine vertoppen deist. Ik wünsch, dat du di de beste Gedanken kannst nehmen un du di nadenken deist, of du leven deist, so as en christlich mutt leven. So as dat en Minsch seggen deit, ja. Ik will hier nich seggen, ik bün de Best, nee, aver ik leev dor in. Ik will sien, so as Gott mi dat verlangen deit. Un so mutt alle jeder sien. Gott deit us sik nich vertoppen laten, un he deit sik nich vertoppen laten mit een Week, wat wi em geven doon. Ik dau hier nich vermahnen, de Lüüd, wat dat goot maken dau. Ik dau nich seggen, dat is verkehrt, aver ik dau seggen, so as, dat is en Deil, wat de Minsch maken mutt in use Leven, nich blots in een Week. Wenn de Week ok so goot is to'n Leven, aver wenn de Minsch dat nich leven deit in use Leven, denn lohnt dat allens nich, ja. Ik wünsch, dat ji dat verstaht, aver dis poor Wöör, wat wi hier vertellen dau, is nich sehr veel Tiet, wat ik hier nehmen dau, to'n dat, wegen süss warrt dat so groot to'n Vertellen, oder Video, allens so wat, ja. Aver ik wünsch, dat Gott juch segen kann mit dis poor Wöör, un dat ji alle verstahn dau, dat ik dat ok immer verstahn dau, wat us luren deit naher. So as Jesus seggen deit, alle dei, wat sik an em holen dau, dei warren gor nich mehr in en Julgament bröcht warren, dei warren nich mehr in Gericht bröcht, dei sünd al henbröcht na en Leven, dat wi denn us finnen können in dat Leven, wat Jesus hier meinen deit. Dat wi naher denn opstahn können, wenn de grote Dag kamen deit, to'n in den Himmel leven, oder wo he us henbringen deit, dat dau wi ok noch opstuderen, ja. Ik wünsch, dat Gott juch segen kann mit dis poor Wöör. In Jesus sienen Namen. Amen.